Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Tamam bugün bu saatta Millet telekanalında Strategiya razvitiya programması efirge çıqa. Qırımdaki tasil ve onıñ inkişaf yolları programmamıznıñ mevzusı olacaq. Şübesiz, müim noqtaiy nazarlarnı diñlemek içün studiyamızğa pedagogik ilimler doktorı, alim Remzi Devletovnı davet ettik. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz! Aleyküm selâm, sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız bizim davetimizni red etmegeniñiz içün. Remzi oca, bizni, biz sizni endi taqdim ettik, elbette. Men bilesem, çoqusı vatandaşlarımız endi sizni tanıy, amma kimerleri de bilmegen olğanlar. Bugünki künde siz tecribeli ocasıñız. Bu saanı nasıl seçtiñiz? Bu aqta tafsilâtlıca tarif etiñiz. Tafsilâtlıca bunday şeyni aytmaq içün bu, bilesizmi, Vaqtımız. men tarih, e, vaqtımız da yetmez, başqası da olmaz. Biz bu mektepte oquğanımdan etkende men tarihnı pek seve edim ve tarihte olimpiadalarda nelerde etem, özüm de tarihçı olacağım. Nu, Bilesiz, tarihımızda böyle bir şeyler bolğan edi. Beşinci grafa degen şey bar edi. Men olimpiadalarda, respublikada, Özbekistanda prizovoy yerlerni aldım, başqa ettim. Taşkent universitetine tarih bölümine kirmege kelgenimde maña ayttılar, Sen mında kiralmazsıñ. Ket de bar anda russkiy yazık ve edebiyat fakultetine kir. Onday da bolar dedi. Onıñ içün öyle boldı. Babam da, anam da ayttılar, e, pek uzaqqa ketme dedi. Namangan pedinstitutına russkiy yazık ve literaturağa bardım. Episi beş nelerini alıptım. Anda kirdim, anda da rusist boldım, qaldım. Maşallah, demek böyle şekilde siz oca oldıñız. E. Remzi oca, qırımtatarlarnıñ ömürinde tasil nasıl yerni almaq kerek? Şimdiki vaziyetimiz aqqında eger laf etsek, sizce ne derecede? Tasil bizim milletimiz içün daima ilk yerlerdegi olğan nedir? Bilesiz, mına, sovet devrinde bolğanımızda da, mında kelgenimizde, mına, biz qırımtatarlarnı statistika boyunca, eger mınday alacaq olsaq, aliy oquv yurtını bitirgen qırımtatarlar sovet devletinde birinci yerde tura edik. Çünki bizim analarımız, babalarımız Deportatsiyadan soñ, anda barğandan soñ epsimizge aqılımızğa yetip keldi ki, biz özümizni tanıtmaq içün, özümizni yoq etmemezligimiz içün bu, demek, mutlaqa institut bitirmegimiz kerek, universitet bitirmek kerekmiz. Ana-babalar tek şoğa çalışa ediler. E, er kes de oquşını bitirgenden soñ sorağanda, selâm aleyküm, nasılsıñ, ne bar dep, başta onı soramay ediler. Oğluñ bir yerge oquşqa kirdimi? Ne yañılıq bar? De, vay, menim qızım institutqa kirdi, vay, menim qızım, oğlum universitetke kirdi. Qaysı yerge kirdi, netti, onıñ farqı yoq edi. Liş bi şu institut ve universitetke kirgen bolsun ve anda. Köz aydın kibi. E, köz aydın kibi em maqtanmaq nemesi, em de ğururlanmaq, em başqalar da bu meseleden quvana ediler. Vay, maşşalla, maşşalla degen şey bola edi. Onıñ içün tasil ale ta bizim qanımızğa kirdi, bu er kes aliy oquv yurtunı bitirmek, İnjener olmaq, oca olmaq, vraç olmaq, ekim olmaq, mına bunda etken şeyler. Bu, bilesiñmi, bu pek yahşı bir tendentsiya. Amma bu tendentsiyanı biz tekarançıq bir ufuqımıznı ve nemizni keñleştirmegimiz kerek. Biz sadece oquşnı bitiremiz, amma şimdi aqibetini baqıñız, mına, marşrutkada çalışqanlarnıñ aldına barıp netecek bolsañ, olardan yüzden sekseni ale oquv yurtını bitirgenler. Evet. Qurulışta mına kelip turın, qurulışta çalışalar, başqa eteler, özleriniñ brigadalarını tüzip turın, olarda da laf etseñ netseñ, olarnıñ içinde de kene pedinstitut bitirgenleri bar, medinstitut bitirgenleri bar, torgovıy bitirgenleri bar, o qadar bar, kene aliy oquv yurtını bitirgen adamlarımız anda. Bazarda qızlarımıznı köresiz, sekretarlıq eteler, bazarda alış-veriş satalar, bir şey eteler. Kene de, da, ya imeyu dva vısşih obrazovaniya, ya imeyu vısşe obrazovaniye. Nu, demek, olar oqulışnı bitirgenden soñ, sadece şu diplomnı almaqnı tüşüne ana-baba da. Ebet. Bu, bu, biz bir inkişafımız olmaq içün, bu nede, mefküremizde tekarançıq bir deñişme etmegimiz kerek. Kene bir basamaq töpege çıqmağımız kerek. E, sen oqu, diplomıñnı al, ondan soñ akademisyen tarafqa. Biz dünyağa özümizni tanıtmaq içün, bizim özümizniñ inkişafımız olmaq içün biz dotsentler, professorler, kandidat nauk, doktora filosofiya, biz olarnı azırlamağımız kerek. ANOğa çalıştırmağımız kerek. A, bala oquymı? Bu meselede oqusın ve kelecegini özüni kollecde, Universitette, institutta, akademiyada çalışqan adam olsun. Ve bu çalışqanda da dünyağa Qırımdan barıptan başqa dünya universitetlerinde çalışsın. Men bunı, bunday etken bahtnı men mına Türkiyede, Gürcistanda, Kazahstanda, Moldovada bolğanda, İranda bolğanımda men bu şeylerni yaşadım. Sen derske kiresiñ, universitetke, tanımağan talebelerge kiresiñ, ders beresiñ, yañı bir şeylerni añlatasıñ. Soñ ders bitken soñ olar senden soraylar, Ocam, siz qaydan keldiñiz, siz kimsiz? degende, men aytaman, men qırımtatarıman, men Qırımdan keldim. Oy, ocam, pek meraqlı, sizge oşağan ocalar bizim universitetimizde çalışsa pek yahşı bolar, degende, ana o bu büyük bir Vatan aşqını bu gerçekleştirgeniniñ köstergiçi bola bu şey. Men istegim bar edi ki, ana anda maña bu şey aşılandı. Milletim bunday etken akademisyen olsun da, bütün dünyağa barıp, dünyanıñ universitetlerinde, institutlarında, litseylerinde, mekteplerinde özlerimizni kösterip, Qırımnı tanıtsınlar. Ebet. Aqıl taraftan tanıtsınlar. Güzellik taraftan tügül. Restoranlar qurıp ya başqa şeyler etip o, o mesele de tügül. Aqıl, ilim. Daa bir bu meseleniñ daa nesi bar? Malıñ bolsa, malnı dağıtsañ, fuqare olasıñ, bir şeyiñ qalmay. Aman aqılnen paylaşsañ, ilimnen paylaşsañ, sen daa pek zengin olasıñ, deyler. Çünki başqalarnı zenginlettiresiñ. Ebet, bilgilerni doğru qullanmaq kerek, doğrumı, hocam? Ebet, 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 doğru aytasıñ. Ve tek böyle bir hayırlı aqibetlerge kelmek kerekmiz. Ebet, aqibetini tüşünmek kerek. Bugüngi aqibetni tügül, yarınğını tügül. Beş yıl, on yıl, on beş yıldan soñ nesilimiz nege kelecek ve kim olacaqmız? Biz ilim şorbacısı olacaqmızmı ya da hızmetkâr olacaqmızmı, çiberek ketirip berecekmizmi? Ya bazarda yüzüm satacaqmızmı, şeftali satacaqmızmı? Ya çayhanalar yapacaqmızmı? Yoq. İlimnen. Olar, başqa adamlar, başqa milletler bizge kelip, bizden ilim alsınlar. İlim almaq demek, biz em özümizniñ ruhumıznı añlatacaqmız, tarihımıznı añlatacaqmız, medeniyetimizni añlatacaqmız ve şorbacı olacaqmız, ilim şorbacısı. Remzi oca, siz alimsiñiz, onlarca ilmiy işlerniñ müellifi olasıñız. Ondan da ğayrı, şimdi aytıp keçkeniñiz kibi, çeşit aliy oquv yurtlarda, Qırımda ve Qırımdan tış siz dersler berdiñiz. Bizde, mına, Qırımda, ana Vatanımızda aliy oquv yurtlarda nasıl böyle bir usullarnı qullanmaq kerek de, bu talebeler, studentler öz işiniñ kerçek böyle bir mütehassısları olsunlar? Pek güzel sual beresiñ, Fadime hanım, amma bilesizmi, mında şimdiki universitetteki çalışqan adamlardan, ocalardan, nelerden, alimlerden men öyle bir yañı bir usul qullanıp çalışacaqlarını körmeymen ve bilmeymen. Çünki er kes çalışa-çalışa, şimdi olar içün yañı usul, başta köre edim, öyle bir alimlerimiz bar edi, bu tek bizim milletten tügül, başqalardan da, sarayırğan, morarğan bir kâğıtlarnı çıqarıptın, olardan diktovka etiptin, oquptın, ders bere ediler. Şimdi endi yañı tehnologiya degeni, şimdi endi gadjetlerni alıp, telefonlarnı alıp, telefondağı nesini alıp, ana ondan oquylar kene. Sadece tek nazariyeni bilenler, e bu nazariyeni de nesi? Bunıñ böyle degenime başqalarnıñ canı avurmasınlar. Ne, çünki men alim dediñiz de, alim demek bu analitik demek. Neden ne kelip çıqqanını bularnı körmek kerek. Mına şimdi epsimiz bilemiz, bu ne tügül, mektep direktorından sorañız, litseylerden sorañız, bir yerde oca Yetişmey. Episi yerde oca yetişmey. Balalar bağçasında yetişmey. Çünki mınaday baqsañ, yüzlep çıqaramız, yüzlep diplomirovanıy adamlar çıqaramız. Aman anda çalışmağa kelgen insan yoq. Neden? Çünki sadece tek nazariyanı kördi, anda keliptir de anu balanı nasıl ders berecek, nasıl yañı usul berecek. Nasıl taraftan baracağını bilmey. Baracağını bilmey. Başlanğıç sınıfta da bu şeyler. Mına bu yıl pedsovetniñ esas nesi, mevzusı Qırımda. Ve tek Qırımda tügül, bütün Rusiyede. Bu Podderjka molodıq novıh uçiteley degen mevzu çıqtı. Bu ne demek? Çünki balalar, yaş, genç, diplom alğan balalar mektepke nege kelmeyler, bağçağa kelmeyler, istemeyler çalışmağa. Eto ne moyo dey. Ana, endi, okazıvayıtsa, biz olarnı podderjka etmegimiz kerek. E, çoqusı mesüliyetten qorqalar, Başta iş tapalmay edik. Hep yerden tanış-biliş qıdırıp turıp, bir yerge bir işke kireyik de, hot çetvert stavka, hot yarım stavka. Şimdi endi biz ocalarnı tartamız, kel, kel, kel. Biz seni er bir şey etermiz, teko kel. Mına bu nazariyeden ameliy tarafqa keçmek içün yañı bir tehnologiya bar. Bu tehnologiyanı Almaniyada, Singapurda bunı qullanalar, Finlândiyada. Bu dualnoye obrazovaniye deyler. Bu dualnoye obrazovaniye degeniñde sorasañ, mence, bunı añlağan alimlerimiz, ocalarımız az pek. Dualnıy demek, öyle bir teşkil etile ki, neni, üylegece professorlerniñ lektsiyalarını diñleysiñ, üyleden soñ özüñni mütehassıs olacaq yeriñe barıp turıp, ameliy işlerni beceresiñ. Ana o mektepte sen oca olacaq olsañ, mektepke kelip, mektepte derslerde oturasıñ, ocanıñ yardımcısı olasıñ, olarnı körip turıñ, balalarğa azğan-azğan fragmentarnıy dersler beresiñ, konspektler etesiñ, olarnıñ defterlerini tekşeresiñ, testler yaratasıñ. Soñ, ana onday bolğanda, soñ kelip turıñ, oca Gadjetinde mına da etip turın, 50 yıllıq neniñ metnini oquğanda netkende, soñra o bala aytacaq, bilesizmi, mektepte ya da bu nede, mına bunda etken problemlernen men körüştim, bu aqqında bu Suhomlinskiy ya da Makarenkiy ne ayta dese, ana ondan soñ oturtacaq o professornı, soñra o da qıdıracaq tekarançıq, a, men mektepnen bağlı bir şey etecekmen, bu insannı biz mektepke azırlamağımız kerek. Real yerge barğanda qorqmasın, netmesin de, bilsin degen şeyni. Bu eki kişi de bu tasilniñ subyekti olıp çıqacaqsıñ. Çünki şimdiki bizim ocalarımız özlerini subyekt dep belleyler, a yanındağı oturğan talebelerni, olarnı obyekt dep bereler. Men sizlerge mına şimdi bereyim, diñleñiz, mına o qulağıñızdan kirip o birinden çıqsa, Taa yahşı. Vaqıt keçti, ders bitti. E, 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 e. Ana onda etken şey. Onıñ içün dualnıy obrazovaniye. Daa bir tehnologiyamız bar, bu kouç pedagogika, kouç didaktika deymiz. Bu mütehassısnı çalışqanda er bir şeyge sadece Bilgi alıp turın da, buyruq emirlerni becermek tügül de, özü bir teşebbüslernen çıqacaq, bir innovatsion yañılıqlar nesinen, ratsionalizator bolıp turın çıqsın. Ve çalışqanda, mektepte çalışacaq bolsa, moderator olsun, kene kelip turın ders berici tügül ve baha qoyucı tügül, öyle bir yapsa, ögreteyik ki, bu kouç nesinde, ekisi de şu balağa Ögrenmekni ögretmek kerek. Aqıl almaqnı ögretmek kerek. Er taraftan böyle bir küçlü mütehassıs olmaq kerek. Evet. Bu üçünci ta tehnologiya, bu bilingvalnaya tehnologiya obuçeniya deymiz. Eki tilni. Biz bilingval degende şimdi pek mod bir bu termin olaraq netildi. Qırımda, Tatarstanda, Rusiyada şimdi bayağı nesi bar bunıñ, bir trend kibi, bir brend kibi netildi. Amma er kes onı Añlaylar, pek sade. Bu demek, bir mektepte ya başqa yerde, ya institutta bir gruppanı tatarca oqutayıq, bir gruppanı rusça oqutayıq. Bu öyle degil. Böyle eken, onıñ aqibeti, bu bilingval nesiniñ neticesinde öyle olmaq kerek ki, biz talebeni eki tilde informatsiya alıp, bilgi almaqnı ögretmegimiz kerek. Tilni bilgi aluv vastası olaraq ögretmegimiz kerek. Men tatarcanı bilemem, demek, informatsiyanı tatar tilinden ala bilirim. Demek, oqumağa bilmekniñ manası ne? Demek, men bu şeyni bilmeymen, amma men mına bu yerge barsam, men bunı taparım. Bu insan, men bunı şeyni bilmeymen, amma men bu insannı bilemen, o insan maña bunı ögrete bilir, dey. Ana onda aytqanımızday, eki tilde deymiz. Vot bilingvalnıy, vasta olaraq, kak instrument, kak instrument dlâ poznaniya, poluçeniya novoy informatsiya i stanovleniya vısoçayşey kompetentnosti. Vot mına bu meselelerni etmek içün. Ebet. Remzi oca, aytıp keçkenimiz kibi, çoqusı şeyler ocalarğa da bağlı, öylemi? Sizce, ocalar, ocalar studentler arasında öz fenine sevgini nasıl aşlamaq kerekler? Yani, elbette, biz añlaymız, studentler endi yetişken insanlar, olarğa böyle bir balağa kibi sevgini aşlamaq kerekmey, amma meraq doğurmaq kerek de dersine. Bilesizmi, mına şimdiki ocalarnı siz köp körüşesiz, ne etesiz, ocalarnı ne etseñ, şimdiki talebeler nasıl deseñ, olarnıñ cevapları yüzden 99 ayta, şimdi talebeler episi dembel, oqumağa istemeyler, ders ne etmege istemeyler, bir şey olacaq bolsa, gadjetini, telefonını aça, ana onı Vikipediyadan çıqarıp ala, mana şu ete, istemeyler, oqumağa istemeyler, onıñ içün bir şey yapmaqnıñ imkânı yoq. Oca moderatordır. Ebet. Bilesizmi, eskide mına bunday etken bir, biz şimdi talebe deymiz, ögrenci deymiz, talebe deymiz, amma eskide Osmanlı tilinde çıraq degen söz bar edi. Bu menim talebem demeydiler, bu menim çırağım deydiler. Biz şimdi çıraqnı tek bir dane manada bilemiz, kak mum nesinde Ebet, sveça. Sveça degen. Yoq, bu sveça degeni, amma bu çıraq degeni Öyle bir ders bere ediler ki, bu fenni bergen dersniñ bu talebesi çıraq kibi yaqıp onı da, soñ bu devam ete edi onı. Qaysı bir oca şimdi nete de, ders bere de, mına bu menim dersimniñ siz devamcısı olacaqsız. Keliñiz, beraber proyektler yapayıq, bir şeyler eteyik de, menden soñ sen mında kelip sen ders bereceksiñ. Sen bu işini devam eteceksiñ, çünki mında böyle-böyle aktual problemler bar, olarnı çezmek kerek, olar ta yapılmağan, dep turdım. Meselâ, mına bizim filologlarımız, 25 yıl, 30 yıldan beri biz filologiyaman oğraşamız, netemiz, şimdi bizim qırımtatar etimologik luğatımız barmı? Ya tilni akademik taraftan bilmek içün sen onıñ kökenini, etimologiyasını bilmeseñ, sen akademisyen bilgimen iç te neñ yoqtır, aytalmaysıñ onı. Ebet, bizim ocalarımız biznen paylaşmaq kerekler öz Edebiyatşınaslarımız, baqıñız, bizde bir dane edebiy tenqitçi yoqtır. A tenqitçi yaratmaq içün nujn entsiklopediçeskiy, literaturovedçeskiy slovar, luğat kerek. Bu şey yoqtır. Ya bu meselede kelse talebege, bizim mınday böyle şeyimiz bar, mına bunı yaratacaqmız, mına bunı beraber çalışacaqmız, dep turıp şunı başlasañ, şu bala beş tane terminni özü şekillendirse, soñ yedi danesini kene şekillendirer ve başqasına, a, sen yapqannı men yapalmacam, dep, yanındağı dostu da şunı aytacaq. Ebet. Mına bu şeylerni men bek isteyim, Nesin. Bu şekilde kerek meraq doğurmağa talebelerde. Ebet, ebet. Ocam, ayatıñız boyu eñ çoq qullanılğan, qullanğan atalar sözleriñiz nasıl? Böyle bir ayatiy kredo dayın, qısqa şekilde. Atalar sözü. Anam da, babam da ne deydi, protivoreçiye mejdu ottsov i detey deyler de, kestane qabından çıqqan da qabını begenmegen deyler. Onıñ içün şimdiki analar, babalar arasında neler, analarman balalar, babalar, analar arasındağı böyle bir neler olğanda, bu kelime, bu deyim bayağı qullanıla, netile. Onıñ içün balalar, ana-baba siz içün yaşay. Onıñ içün de ana-babalarnıñ aytqanlarını olarnı pek de tenqit etmeñiz, qabul etiñiz. Çünki olar episi bir hayatnı yaşadılar, olar müdrik bir insanlar, müdriler. Vot, böyle şimdi. Pek ikmetli sözler. Sağ oluñız. Remzi oca, qırımtatar alimleri, belli cemaat ve ilim erbapları arasında sizge böyle bir örnek olaraq bir insan barmı? O, bizim alimler arasında bir örnek tügül. Bu birincisi, bu, bu İsmail Gasprinskiy. Onı dünyada tanımağan, etmegen insanı yoqtır. Onı Ğayeleri, neleri, olar menim içün bu, ne deyim, bir yıldız kibi bir, o, onday insan. Ekincisi, bu Bekir Çobanzade. Bekir Çobanzadeni kene de dünyadağı tanımağan insan yoq. Bu, büyükten büyük alimlerimizniñ alimleridir bu da. Türkologiya, filologiya, tarih olsun, er bir şeyde. Ve zemaneviy insanlarımızdan, Alla rahmet eylesin, Bu ocalarnıñ ocası, bu Fevzi ağa Yakubov. Elbette, Alla rahmet eylesin. Biz ondan KİPOnı bir beraberlikte başladıq, mına beş kişi edik. Beraberlikte başladıq. Bütün KİPOnı nasıl olıp ketkenini ve o insannıñ rehberligini, o bu KİPOnı brend olaraq yaratqanını, o insan menim içün büyüklerimizniñ büyükleridir. Maşallah. Em ürmetke, em ögrenecek, başqa etecek şey. Onıñ izinden keterek, şimdi men de yañı bir özüm bir proyektimni yapaman. O aqqında da şimdi laf eterik mıtlaq. Maşallah, böyle bir Qırım müendislik pedagogika universiteti bu kerçekten de böyle bir büyük semereli iş yapılğan ve nesilden nesillerge qısmet olsa bizim yaşlarımızğa tasil berecek. Alla epiñizden razı olsun ve inşalla endi Fevzi Yakubovnıñ adını taşıycaq. İnşalla. Biz endi nevbetteki sualimizge keçeyik. Remzi oca, biz ilk evelâ musulmanlarmız, öylemi? Muqaddes kitabımızda, Quran-ı Kerimde ğayet açıq yazıla ki, er bir musulman, er bir musulmannıñ boyun borcu böyle bir tasilli, ilimli, bilgili insan olmaqtır. Ve bilemiz ki, siz Qırım innovatsion bilingval tasil institutını qurasıñız. Qurucılıq işleri ne derecede becerile? Tarif etiñiz. Mına şimdi evelki bergen sualiñizde bu siz içün nasıl alimler dediñiz de, mına Gasprinskiyni alacaq olsaq, o özüniñ tercimanını yarattı, onı arqalı nasıl çekişip başqa ettiler, o zamanlar yapılacaq şey degil edi, amma bu şeyni yaptı, çıqardı. Biz mına Fevzi Yakuboviç rametlini ayttıq, bu ekonomik krizis vaqtında er kes tek aşamaqnı, qarnını toydurmaqnı tüşüngende institut qurdı dediñiz. Kene de olmacaq şeyni oldurdı. Ebet, maşallah. Mına şimdi, şimdi de aytamız, nu, institutlar bar, universitetler bar, ta ne kerek bu şeyni yapmağa dep. Amma ondan önce de kene ayttıq, İnkişaf demek, bu bir dane institutman, bir dane universitetmen bitmey. Evet. Eger biz dünyağa özümizni tanıtmağa istesek, institut bir dane tügül, on dane institut olmaq kerek. Çünki eger biz bunı Qırımda açsaq, ne qadar qırımtatarlarımız dünyada bar. Olar Qırımnı tek lafta, sözde men qırımtatarıman, men qırımlıyım dep, men Qırımnı sevemen tügül de, özleriniñ balalarını, özleri episi keliptir mında tasil alsınlar. Qırımnıñ aşqınıñ tohumlarını, urluqlarını mında alsınlar. Onıñ içün böyle bir innovatsion bir bilingval institut qurmağa başladım, netmege. Onıñ derecesi nasıl? Allağa şükür. Bu, bıltır başlağan edik, şimdi dört auditoriyamız, Alla qısmet etse, azır desek olacaq. Pek güzel. Vot, onı da episi tarafı bir innovatsion nesinden olacaq. Meselâ, eki dane auditoriyanıñ neleri, tabanları pek alçaq olacaq, dva metra dvadtsat santimetrov. Er kes mına şimdi körgen adamlar kelip turın, vay, bek alçaq tügülmi bunıñ tavanı, dey. Men desem, anda bir eksperiment keçiremen. Aytaman, qani qoluñman yeteceksiñ, deymen. Endi eki yigirmige er kezde boyu yetmey, yetmey. Yetti, deymen, yoq, boyum yetmey, dedi. No, episi bir alçaqta, dey. Soñ men aytaman, bu birinci kursqa kelgen çocuqlar mında oquycaqlar, talebeler. Ne içün? Çünki olar kelgende men oña aytacam, sizler kelecekte Akademisyen olacaqsıñ, sen dotsent olacaqsıñ, sen akademik olacaqsıñ, sen professor olacaqsıñ. O aytacaq, olacaqmı bu şey, 17 yaşındaman da men akademik olarmanmı? Yoq, o olmaz. Soñ aytacaqman, tur yeriñden, qani bir sekireç, sekir. Vot, sekirgende, a, azğanaçıq qala yetmegen. Soñ taa bir kere sekirmege istey. Eki, üç, sekirip turıñ, soñ tekarançıq artına kelip turıñ, cuvurıp turıñ, Altın, ana, yettim, dey. Mına bu şey, psihologik taraftan şu talebeni kelgeninden başlap turıñ, sen akademisyen olacaqsıñ. Bu seniñ bitirgen soñ marşrutkağa barıp çalışmaycaqsıñ ya başqa, ты будешь востребованный, konkurentnosposobный. Pek güzel. Birinci kurstan böyle bir ğayret kösterici. Ebet, ebet. Çünki birinci kurstan episi proyektnıy tehnologiya deymiz. Bütün proyektlernen etilecek. Temel andan başlana. Temel ondan başlanacaq. Çünki kelgen balanı, kelgen talebeni başından çıraq etmege çalışmağımız kerek. Yanmağa başlasın. Men mına bunı yapacaqman, mına bunı. Amma yapalım. Ögretecekmiz. Ebet, mıtlaqa. Yolun kösterecekmiz, balıq tutmağa ögretecekmiz, balıq aşatmacaqmız. Şimdiki universitetlerimizde ocalarımız balıq aşatalar, a biz balıqnı tutmağa ögretecekmiz. Pek güzel, Alla yardımcı olsun, inşallah. Remzi oca, bu institutnıñ diger aliy oquv yurtlardan nasıl farqı olacaq? Siz dediñiz, bilingval tasil olacaq. Nasıl tilde, nasıl tillerde, daa doğrusı? Mına şimdi siz bu sualni maña beresiz, özüñizden mıtlaqa cevabını biledirsiz, aytasız. Men mıtlaqa men anda rus tili ve ingliz tili olacaqtır, rus tili ve qırımtatar tili olacaqtır. Bu şeyler episi yerde bar. Onıñ içün aytam, anda farqlı olmağımız kerek. Bilesizmi, İsmail Gasprinskiy degenimizde, netkenimizde bütün Avraasiyanıñ kültürüni, medeniyetini, jurnalistikasını köterdi dedik, ya. Mına şimdi eki tilli degenimiz, men Qırım belli eñ ne qırımtatar alimlerimiznen tanışman şimdi dünyadaki. Olarman yazışamız, olar maña destek bereler, olarnıñ fikirlerini mında men kerçekleştirecekmen. Bayağı şeylerimiz bar. Böyle bir qırımtatar halqara alimler klubı. Öyle bir klub. Ana biz onı beraberlikte yapamız, qısmet etse. Biz birinci nevbette bu perevodovedeniye, perevodçikov budem gotovit. Bu ekincisi de Avrasiya tilleri olacaq mında. Pek güzel. Baqıñız, mına şimdi on beş yıl, 20 yıl keçecek, men ayttım kene kelecekmi. Bizim tarihımız Özbekistannen bağlı, doğrumı? Tacikistannen, Qazahstannen. A qazah tilini, özbek tilini, qırğız tilini bilgen Adamlar qalacaqmı bizde? A biz bunı, talebelerimiz, biz tarihımıznı, medeniyetimizni anda barıp, olarnıñ arhivlerinde, olarnıñ kitaplarında nesinde yazılğan, olarnı etecekmiz. Ana bu Avrasiya tilleri olacaq, Alla qısmet etse. Pek güzel. Ocam, çoq sağ oluñız, keldiñiz, bizim yayınımıznı yaraştırdıñız. Vaqtımız, ne yazıq ki, pek sıñırlı, onıñ içün bizim programmamız soñuna yetti. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Sağ oluñ. Milletime Alla qolaylıq bersin de. Amin, ya Rabbim. Bizim programmamız soñuna yetti ve netice olaraq neni aytmağa ister edim? Elbette, atalarımıznıñ sözlerine qaytıp, bilegi küçlü birni yıqar, bilgisi ise küçlü olğanı biñni yıqar. Demek ki, ürmetli teleseyircilerimiz, keliñiz, kitaphanelerimizni toldurıp, bilgi andan alayıq. Nevbetteki efirlerimizge qadar körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.